forgot the Hello. hello. I Yeah. forgot the other part of it. Okay. Recite سورة الإخلاص. قل هو الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. Um, إنا إن إنسان لفي أعطينا إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Okay. Recite سورة العصر. والعصر. والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي خسر إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات والعصر والعصر إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي خسر إلا الذين والعصر والعصر إن الإنسان والعصر والعصر إن الإنسان الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات Tell me the for sleeping. اللهم باسمك أموت وأحيا. The for waking up. I forgot that dua. Alhamdulillah الذي أحيانا أو the for waking up يا أحيانا بعدما أماتنا يا وإليه النشور. Last week مكون شيء يعني last week مكون شيء قبل ما شيء مهارة last week لا الوقت Hello. For waking up. For waking up. الحمد لله الذي أحيانا أحيانا بعدما
بعدما Jelas kayak aku bilang. بعدما أماتنا أماتنا وإليه النشور. Menegara ya, menegara tell me keramat. dua for eating بسم الله وعلى بركة الله. eating the meal tell me dua I- for That's eating why. the meal Bang Wita sudah ada guru di depan segini kawan. بسم الله أوله بسم Masih الله jawab. Aku tuh أوله kakak. وآخره. dua for after eating بسم الله Ya anak udah. say الحمد Ini dia kena bahas tolong لله الذي لله الذي أطعمنا أطعمنا وسقانا وسقانا وجعلنا Tahu juga. Kalau udah وجعلنا من المسلمين من المسلمين. okay now tell me first kalima الحمد لله. I forgot. you have forgot second kalima أشهد أن أننا أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله كل وقت كده ولا قبعت إلا الله ولا قبعت وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أنا ده كمان كل شيء جينا جلس كاي مع الجنب read it again Hello. سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله ولا إله ولا سبحان إله الله سبحان الله. Teacher, yeah 1 minute, teacher, okay? I need to go to the bathroom, okay? Hello? Hello? yeah read my friend I'm waiting for you read the third kalima There's Kalima. I forgot that one. Hello? yeah say subhanallah Subhanallah. subhanallah Subhanallah. Subhanallah. walhamdulillah Walhamdulillah. What? Alhamdulillah. Walhamdulillah. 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 Hello? alhamdulillah الذي Alhamdulillah الذي أحيانا بعدما وإليه النشور. okay now start by the lesson Can I Hamza Fatha no my friend ba Ba Fatha Ba Aba Dal double Fathatan abadan waqfan abada
You have to learn yourself. I told you, he's gonna take test, and Horace is gonna beat you. I'm telling you. نون قاف. Oh, sorry, نون قاف. And your Horace and your mom, they will fight because of you. نون Yeah. What's meant? Wait a minute. Yeah, read it, my friend, read it. I can't see the page. Wait a minute. Now, حمزة فتاة با فتحة با أبا دال دال دبل فتحة دن أبدا وقفا أبدا حمزة فتحة ها فتحة أها دال دبل قصة دال ضمة دال دبل ضمة دن أحد وقفا أحد next. همزة فتحة خا فتحة أخا ذال فتحة ذا Yeah. أخذ وقفا أخذ Very good. Next. حمزة فتحة ذا فتحة ذا Look at the down of the ذال. ذال كسر ذا ذال كسرة. ذال كسر ذي أذن أذن أذي. Yeah. نون فتحة نا أذن وقفا أذن حمزة فتحة ميم فتحة ما أما را فتحة را أمر وقفا أمر Okay, read it this one again. Repeat it. حمزة فتحة No, this one. حمزة فتحة Yeah. ذا فتحة ذا الكسرة ذا الكسرة ذي أذن hello أذن نون فتحة نا أذن وقفا أذن hello Yeah, read it, my friend. Hamza Fatha after that. همزة فتحة ذا فتحة ذا ذا الكسرة ذي. ذا الكسرة ذي أذن أذن وقفا أذن. وقفا أذن Next one. Tell me the next one. This one. حمزة فتحة حمزة فتحة ميم فتحة ما أما Yeah. أما را فتحة را أمر وقفا أمر Very good. Okay, now start from the beginning. What's this? حمزة فتحة ميم فتحة ما را فتحة Look را at the yeah. Make a sound. أمر وقفا أمر Very good. Next. حمزة فتحة نون ألف فتحة أنا نون فتحة Yeah. نون ألف فتحة أنا. نون ألف فتحة أما. وقفا
أنا Okay, now start from the beginning. Repeat again. همزة فتحة أ I don't know it. Hello. Say I Hello. know. Why are you not reading? همزة فتحة أ ذا فتحة ذا Dal, look at the down of the dal. ذا الكسرة ذا Dal kasra. ذا الكسرة ذي Yeah. ذا الكسرة ذي Dal kasra. ذي أنا Look at the last letter. نون فتحة ن أن أذن وقفا أذن Next one. همزة فتحة أ ميم فتحة ما أنا را فتحة را أمر وقفا أمر Okay, this one. همزة فتحة أ نون ألف فتحة ن نون ألف فتحة ن Yeah. أنا Very good. Next one. با فتحة با أخ با قا فتحة قا كسرقي Yeah, very good. بخيلة بخي بخي Yeah. لام فتحة لا بخيلة وقفا بخي Very good. Next. با فتحة با را فتحة را را فتحة را برا تا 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 دبل كسرتي Ta double kasra? تي No, ta double kasra sound is tin. إن بخن Wow. What are you reading? Make a sound. Look at the first letter. با با فتحة با Yeah. را فتحة را را فتحة را با Barara. بررا وقفا No, برر last letter remaining. تا تا كسرتي Ta. تا دبل كسرتي T. No, my friend. Ta double kasra tin. تا دبل كسرتي تا دبل كسرتي Yeah. Bararatin. بررات وقفا بررا Barara. بررا Repeat it again. با فتحة با بررا بررات بررات وقفا بررا Very good. Next. I forgot this. No, how you have forgot? I have told you yesterday also. Jim fatha ja, جيم فتحة جا Ain fatha a, عين فتحة أ Lam ja'a, Hello ja'a, جاء Lam fatha la, لام فتحة لا Ja'ala, جعل waqfan, وقفا Ja'al, جاء Ja'al. جعل Jim fatha ja, عين فتحة جا Ain fatha a, عين فتحة أ Ja'a, جاء
لام فتحة لا. لام فتحة لا. جعل. جعل. وقفا. وقفا. جعل. جعل. جيم فتحة جا. جيم فتحة جا. عين فتحة ع. عين فتحة أ. جع. جاء. مم. أم. لام. لام. مم. لام فتحة. لام فتحة لا. make a sound. وقيل. جعل. جعل. مم. وقفا. جعل. Okay, now read this last one. جيم فتحة جا. جيم فتحة جا. ميم فتحة ما. عين فتحة ما. جمع. جمع. عين فتحة ع. عين فتحة. جمع. جمع. وقفا. وقفا. جمع. جمع. Okay, read from there. با فتحة با. با فتحة با. را فتحة را. را فتحة را. برا. برا. را فتحة را. را فتحة را. برارا. برا. تا دبل كسرة. تا وكسرة. بررة. ضربة. وقفا. بررة. Okay, next one. جيم فتحة جيم. جا. فتحة جا. عين فتحة ع. عين فتحة. جع. جع. لام فتحة لا. لام فتحة لا. جعل. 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 وقفا. وقفا. جعل. جعل. وقفا. جعل. جيم فتحة جا. جيم فتحة جا. ميم فتحة ما. ميم فتحة ما. جمع. جمع. عين فتحة ع. عين فتحة. جمع. جمع. وقفا. وقفا. جمع. جمع. جيم فتحة جا. جيم فتحة جا. ميم فتحة ما. ميم فتحة ما. جمع. جمع. عين فتحة ع. عين فتحة. جمع. جمع. وقفا. وقفا. جمع. جمع. جيم فتحة جا. جيم فتحة جا. ميم فتحة ما. ميم فتحة ما. جمع. جمع. عين فتحة ع. عين فتحة. جمع. جمع. وقفا. وقفا. جمع. وقفا. جمع. وقفا. جمع. Okay, now we are revising the previous lesson. We're gonna start from the easy lessons. Which from where? From the From like beginning? yeah. Okay, read it. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ba. Dal. Zal. Ra. 1 minute, teacher. Okay.
Teacher, I'm back. Okay, now read it. The Sin, If you don't know the thing, say, I don't know. Sad, Dod, Ta, Za, Ain, Gain, Fa, This. Qaf, Kaf, Lam, Mim, Noon, Wow, Ha, Hamza, Ya, Ya, Very good. We start this lesson. Alif, Alif, Lam, Not Lam, start the Alif, lam. Lam alif. Lam, Alif, Hmm? Lam, Alif, Yeah, Ba, next. Lam, Ba alif. Ba, Alif, Next. Lam, Alif, Lam, Lam, Alif, Lam, Ha, Lam, Alif, Ba, Lam, Ba, Kaf, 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 Ba, Kaf, Ba, Kaf, Alif, Kaf, Kaf, Kaf alif. Kaf, Alif, Ha, Ay, Kaf alif. Kaf, Kaf, Alif, Ba, Kaf, Ta, What? Ta, Ta, Kaf, Ta, Tha, Look at the first letter. Ba, Kaf, Ta, Hello. Ta, Kaf, Ta, Ba, Ta, Tha, Noon, Ba kaf Ya, ta. Ba, Kaf, Ta, Ta kaf sa. Ka, Sa, Kaf, Sa. Hello. Why are you not reading? Hello. Ba kaf ta. Ba, Kaf, Ta, Ta kaf sa. Ka, Kaf, Sa. Okay. So inshallah tomorrow we will start and after that then it's enough for today. Is it enough? Yes. Okay, assalamu alaikum. Bye. Bye. Hello? Yeah. Okay. Is it enough for today? Yeah. Okay. Assalamu alaikum. Bye. Bye.